Ilitum ke lahai ta chivan lap an pin yo. O kanghon kaso nang henlo, ne pharlo. O kanghon kaso nang henlo, ne karjonglo. Oh. Ai, chala. Paduk chaning. Alam abang ke nelitum arong non nangkeleji March. Mate here achiklo niphai phli arni adam asar do. Lasi labangso adam asar aphansi nelitum lo nangkehep kevanglo. Bonsitame lo abang ke non malom abang ke ke-en akai kali pusi pudamji sitame isi Karbi aron pavireng ni pu alam le he. Aphrang pen isi ilitum lo ke-en mate lo kehep. Lapuson aron dokok mati di, lasi alo le en-edet sitame aron do pu asapso vet sitame nelitum ne lo nangkehep nangkahumri. Lapu-an kangram sitame nelitum nangkahumrilo. La choi kilo abang lake nelitum akleng sarpo lo dei. Labang ke klengdunlo. Neli abang klengdun pe adun abang le yo, klengdun so pe. Nelitum ke lahai ta chivan lap an pin yo. Jo, ladak ta ason amung do, ladak ta. Kali chinine detlo neke. Ai, ai, kela. Ai, jo. Detlo to. Ha? Dungo detlo daksi. Oh. Oh, ho, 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 ho. Risomar life along lapu-an avelo ke, risomar akai, don atum. Dak ke ason amung do de ho. Yo, kop terak. Lahai ko kopi aphan lo, koson ajat lo, kitun ajat ma ma. Lake upo, chutney ketok, hai bon. Oh, upo, chutney. Menthu pen lo ma? Oh, lahai pen lo. Oh, acha, acha, acha. Non atum nanglitum cholonglo ne, cholonglo ne, kop terak tho jo amen. A chutney chome-o to menthu pen jo lapu neli to klengdun mate neli ik nangkethan hedi. Yo. Sindak lum thekthe, singnam lum thekthe pulote jo langdun-ik non. Nelitum akleng sarpo lumbomlo non. Anke labang ke? Labang ke? Varphit. Varphit. Yo. Okay, thun nanglitum chinilang pute ako langdun thuno dei. Lo kethum loklok lo. Hala ke Terang TV. YouTuber lo, lo kethum chepadukpik lata. Neli. Nangthai chorchet chorchet. Lasi langdam-ik tha nanglitum kadokave ta. Terang TV. Alangli ta video bonai mepikpik. Nanglitum ta langlote nangning dok tahai. Lasi langdamnon jo lake non ha oso langmat lo ta chepame thekthe ho langtha. Non ha oso langmat lo ta chepame thekthe. Ningkan pho karso-se nopak si vanbom. Lake Youth Committee along Office Secretary, Dikoi Terang Youth Committee along. Lapen labang ke klengdunlo, lapen Dikoi Terang Youth Committee along Organizing Secretary, lata lo YouTuber Terang TV, lapen Dikoi Terang Youth Committee along Organizing Secretary, lapen hala member lo. Ho latum hai ni ta Organizing Secretary lo. Lapen habit ahan nang pute habit ahan dopik dak lo. Nanglitum ta habit ahan chongchung duk pute nangri tame. Nelitum apirthe along. Sitame helo chet, Nelitum apirthe pusita rong pen helo chet. Ene ke la YouTuber ta isi ahan ke ponlo. Kok terak puni pini. Ho pen paklang thai po. Oh, phino langdung along alai ho. Phino langdung. Jo ho, phino langdung. Jo ho, langtha. Mepik ho, phino langdung. Jo. To, don atum jo. Langdung. Langdung puke Okhomia alam pen ipudam ke. Lang mane pani, dung mane usrot. Mane pani usrot pulo he alam ke. Lasi nelitum han pipine ta churi poi, pani usrot ta longlo. Lapen ke usrot beka ta ripon thai nelitum. Usrot beka ta dei. Sipu la langbom no. Birik man. Oh, do tholang, do tholang jo. La, jo long ali lo. Labang ke akangtang abang lo. Akangtang abang lo. Oh. Labang ke ake-er ajali lo. Labang ke akilir ajali lo, akiding lo. Labang ke thitu ya lo. Labang ke akangcho abang lo. Kangcho. La anokso abang hedi. Chong nok anokso abang he jo. Shuk, shuk, be la lo. Usrot beka to lahai abang ke birik man atum si ke-irlo he. Birik man atum irlo, birik man atum video ta langmepik. Lapen birik man atum lang akorang kelangme ta do inut. Jo, lasi lason nahok le dam, habit kedam sami lason. Ilitum Karbi atum abek mate jambrong chipon nang pu adim lahenlo. Jo. Kam vang-o. Kam vangpik. Mane, kam mane sai vangpik. Sai vang-o. Risomar kangduk lapen original sai de la. Mane itum nangji pulote vang tame. Lapen don atum chero den anasi nelitum kadokave ta ning mepikpik dei. Labang ke amonit si kebilo arta ke ko-an lo? Pining August nanglelo pulo tangte neli abang ke Silver Jubilee arta lepo. Silver Jubilee thoyo do. 25. Langtha amonit pen langlo pote enda di. Terang TV YouTube amonit ke di osomar phetinji tame. Jo non August niphai 18 anata alangli ke Silver Jubilee, lasi alangli hem. Laso chiklo tarik nanglelo pulo tangte birthday tame thetan doji. Lasi Silver Jubilee ketalon dun mane pathe-oji, lasi kadokave atum sitame Terang TV family do-an atum sitame ba Karbi Anglong YouTuber do-an atum sitame vangra ali archa nangpidun tame kecho kejun ason le avedet sitame alangli Silver Jubilee birthday chetalon dun pathe-oi tang ho. Bang tang alon amang ke kapapengpo. Lasi neli sitame lo kapapeng cherapdunpo. Ya. Neli abang ke kepapeng abang thekthe hok kethan apot lasi non kepapeng mate lapu kethui abang ke lapu. Lake akleng sarpo aphansi nelitum mate kadokave aphansi papeng toipo neli abang ke alanglitum amohor nepdun thulipo. Alangli abang ke kapapeng thekthe athema oso lang mati nonsi Silver Jubilee an nangkele la. Lasi lo kapapeng thekthe tang ho. Malong athare ne gari motor chinine. Logo papeng lok lo nelitum akleng sarpo mo pen nelitum aphan mohor nangnepdun abang akdom alangli pin-an lam nangnedunlo mesen mesen. Kadokave aphan pin-an nangpachinidunlo. Yo. Oh, laga la alanglitum ta kelak lo. Mo pen abangso lo kethum asai chitingkrut chitingkrut ajok kelak lo. Lapen non abang mesen lo de, camera abang he nanglitum ketheklong abang prekchet mo pen video pen mate. Non labangso camera hemphu neli nangpaklang ponpo. Jo. Jo. Yeah. Nelitum arong aklengdun a-mobile a-camera lo de laga. Best pic akdom. Sari lapen pasta bela. Pasta bela. Neli ha angsong pen nangpaklang bade ho, angsong arudam bade ho. Sari ta bo. Neli ha angsong an arudam bade ho, angsong pen nangpaklang bade ho, angsong pen. Ya, ya, ya. Oh, oh, oh. Woo! Ya, aphi abang paklang mano bade. Okay, ketang thulo yo. Non thuini dolang di. Chamche diko. Langtha chutu ke, moje. Jo lata kom ke yo lang mesen ti neli. Pura chekeng lep lo. Pura chekeng lep lo, langme-o lo. So, don atum, non abang ke yo. Tanglo. Boha chepangno, mate boha chingjok bomlo yo. Hem dam bomlo. Jo. Lao. Ya. Lake lolo, neli lolo. Ye. Jo. Oh, oh, oh. Te pini alam arjan ma lan melo de don atum ho. Mo kaprek along, kaprek alam arjan along chetong thuna. Kadokave nanglitum nangkelang dun apot, kadokave aphan choro lo lapen dome thakme kardom.